Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummul Mu'mineen Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha reported, "The Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, used to strive more in worship during Ramadan than he strove in any other time of the year. And he would devote himself more in the worship of Allah in the last 10 nights of Ramadan than he did in the earlier part of the month." Rawahu Muslim. Mayi wathu Aisha radhiyallahu anha adanena kuti mtumiki wathu wamaliza Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallama amalimbikira kwambiri kupanga maibada mwezi wa Ramadhani kuposa mmene amalimbikirira mnthawi zina pa chaka, ndipo amadzipereka mwa iye kwambiri popanga maibada Allah subhanahu wa ta'ala mausiku 10 akumapeto kwa mwezi umene wa Ramadhani kuposa mmene amadziperekera mausiku 10 oyambirira mwezi umene wa Ramadhani. Hadithi imene ikupezeka Muslim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.